¿Cuál es nuestra situación actual? ¡Comandante! ¿Dónde está ese Maverick que acabó con la unidad Gamma? Está dentro, detrás de esa puerta. Pueden irse. Yo me encargo del resto. ¿Pero usted solo? No quiero a nadie más sacrificándose en vano. ¿Qué chucha me mira, conchetumare? Esquivo. ¡Coño! ¡Verga! ¡Mierda! ¡Verga! Voy a romper bien el orto. Coño, me cago en la pinga, Ven pa' acá, conchetumare. ¿Qué pasaría si te fueras a la verga? Te lo explico. ¿Qué mierda? ¡Arréglame la tubería, cabeza de huevo! Ahora ese coño en el charco de agua. Imbécil. Cálmate, que yo aquí una mamá. ¡Basta, conchetumare! Que iba a Venezuela en esa mierda, caballero. Será duelo a muerte con cuchillos. Me chupa 3 pingos. De repente... ¡ah! Ahora sí ya valió verga, Scooby. ¡Mi mano matona! Por favor, no me violen. Por favor, no me violen, no me violen. ¡Qué rico aprietas, Majin Buu! ¡Mira! ¡El comandante Sigma! Increíble. Ahora estoy seguro que no existe rival para el comandante. ¿Ah? Lleven a ese Maverick al centro de reparaciones. Y llamen al Dr. Cain. Quiero que ese Maverick sea estudiado. Comandante, ¿está usted bien? Me duele el culo, pues.